Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 28 tarík Epril 2026. Aijjar hóboror surhi. UNHCR Bangladecór boitók, Rohingyare wafes dibar toiyari. Bormar militarir toiyari, federal democracyr torof bonibar dec. Bangladecór hókumot Europe Unionor boitók, Rohingyare modot goríbar. Bormar decóttar aros Fransor hókumotore militari bodore mani noloibar. Bangladecór hókumotor hátot nicá zatiyo sis edde bekanuni hátiyar gireftar. Europe Unionor pabondi Bormar militari. Racia Iranor boitók, Amerikar lorai bon goríbar. Rohingyar fuainor mabafor aros, Malaysiar zelottún eri dibar. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladecór hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor Mister Toufikur Rahman edde UNHCR or zimmadar Mister Aibul loiyóna mocuwara goijjé de íbar mazé Netherlands edde héndilla aró beca beci decór torfóttun Rohingya refugee ókkol Bangladec Cox's Bazar kemot asé de ítarare modot gorí zaibálla de Rohingya ókkolore Arkan State or mazé wafes dibálla buli, Arkanor hálotore cántir torof gorí zaibálla buli Bormar hókumot loiyó mocuwara gorí zaibálla toiyari loibó de híyanor fúañti ehónor thaimor mazé Rohingyar mamolare cántir torof hól gorí Arkanor mazé wafes dibálla toiyari loibó de híyanor fúañti Rohingya refugee ókkolottún Bangladec Cox's Bazar kemor mazé 12 lak hañsé foijjonto asé de hítaralla insaniyotor modot de ar Rohingyar fúañti sáat di zaibálla buli Netherlands hókumotor torfóttun hámica modot goríbo buliyó hoiyé. Aró fúañti Bangladecór torfóttu yó Rohingyar mamolare cántir torof hól gorí Bormar mazé wafes dibálla toiyari loibó buliyó hoiyé. Yián óiye de UNHCR Bangladesh report. Myanmar Military Councilor President Min Aung Hlaing or torfóttun power re gosi loiyóna 100 dinor bútore NCA r boitókot mocuwara gorí muúmikká cánti de democracy torof boni aibálla kucíc gorí zaibo buli hoi military ye elan gorí hátiyar dóijje de dhaiyí ókkolore aros goijjé de híyanor fúañti héndilla KNU zimmadar torfóttun Bormar military ye NCA r bahana diyóna nizor power re dóro gorí thikai rakíbálla de hókumot gorí zai faribálla buli NCA r boitók buli hoi military ye kucíc gorí de mamala yiánore honó hálotor mazé biccác de mani luwa no za de héndilla mamala buli hoi KNU torfóttun Bormar military re hosúrbon diyé de híyanor fúañti ehónor thaimor mazé Bormar military ye Naypyidaw mazé boitókot mocuwara goijjé de íbar mazé 100 dinor nam diyóna muúmikká military ttún hári giyé de héndilla cóor ínore wafes loibálla buli operation solaibálla buli hoiyé de hotá híyanore midiyar mazé elan no goríleyó mamala híyan bútore rakíyóna military ye operation solaiyóna cóor ínore ze honó hálotor mazé wafes loi hókumot gorí zaibálla buli military ttu zendilla takot asé héndilla kucíc gorí de ar military ókkol beca beci barái zaibálla héndilla mocuwara goijjé de yó bútore asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar military report. Bangladecór BNP r hókumotor Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor State Minister Tahidul Islam héndilla Europe Unionor tinnán decór mazé sófor goijjé de decín óiye de France, Turkey, héndilla aró beca beci oinno dec edde Italy yó asé de híyan zana giyé. E tinnán decór mazé sófor goijjé de íbar mazé Rohingyar muckilor mamalare hon torikale hól goríbo ar Rohingyar uore hon torikale modot gorí fán ókkol zoma goríbo, yiánor uore Bangladecór State Minister torfóttun beca beci kucíc gorí de yiánor fúañti Rohingya refugee ókkolore Arkanor mazé wafes donor mazé ar Rohingya ókkololla kemor mazé cántir torof rakí modot faibálla buli Bangladece beca beci kucíc gorí de yiánor fúañti Turkey President Erdoganor hókumot edde, France President Macronor hókumot edde, héndilla Italy Prime Minister Mrs Meloni r hókumot loiyóna mocuwara goijjé de íbat Rohingyar uore diyan diyóna modot goríbálla de Rohingyar fúañti hámica Turkey, France, Italy ye sáat dibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh report. Bormar insaniyotor hókor dái Fransor modde asé de hítarar torfóttun Fransor decóitta miliyóna Bormar zali bút ibáre kanuni mani noloibálla de ar militariye decóittar uore zulum goredde héndilla militari hókumot ibáre gosíyana noloibá ar militarire saf dibolla buli Fransor decóitta ókkole Bormar fúañti miliyóna aziya hórtal goijjé de ibát Fransor hókumotore dorhás goijjé. Héndilla NUG CRPH hóde ibáre kanuni mani loi zaibolla de héndilla muúmikká federal democracy torof boni aiyé de Bormar decóittar fúañti modot goríbolla buli Fransore aros goijjé ar militarire saf dibolla de. Bormar decóitta NLD r state councilor za Aung San Suu Kyi de héndilla aró siyasi manúic ókkol bon gorí raikké de hínore zoldi eri dibolla de. Bormar bútore ehónor thaimor modde lagatar modde militariye kún hárabi zulum ókkol lagatar modde gorí aiyé de hínor uore saf dibolla de. NUG CRPH or fúañti de ar muúmikká Bormar bútore decóitta ókkole hátiyar dóijje de hítarar uore yó modot goríbolla buli hórtalor modde abas tuille. Yián óiye de Myanmar Press report. Bangladecor hókumotor nevi fulicor daittor hottún Teknaf eriyar bútottin Bormattún nelai de héndilla hátiyar de guli gula de héndilla kessú nicá zatiyo sit ókkol lot fai de mafala loiyóna, zibá niki Teknaf elakar Bhutto Saiful hóde íbar uore mafala iín loi taaluk de ar híballa héndilla enzam boni aiccé de híyanor fúañti yóna Bangladecor hókumotor nevir daittor hottún Bormattún nelai de héndilla hátiyar G3 rifle de MA1 rifles de héndilla kessú guli gula de 28,000 uore foijjonto yaba tablet ókkol dóra háiye de mafala iín loiyóna mikká íbar uore kanunor torof sáñza di zaibolla de. Bangladecor bútore nicá zatiyo mafala de héndilla hóraf mafala loi taalukot táke de hínore zoldi operation solaiyóna hótom gorí zaibolla buli Bangladecor noiya hókumotor dai de noiya hókumotor uniform loi boinné de zibá nevir daiye mumikká operation solaifó de híyanor fúañti yóna nicá zatiyo sisor de hóraf mafala hín Bangladecor bútore honó hálotor modde no tákibolla buli nozor diyóna zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye de Bangladesh Navy report. European Unionor President Mrs Leyenor hókumotor torfóttun Bormar uore sáñza de sanction pabondi maijjé de híba muúmikká aró ek bosór barái diyé buli yó European Unionor Councile elan goijjé de. Ér bútore ekzonore sanctionor bútottin nelai diyé de íba mara giyé de hálot loiyóna. Ehónor thaimor modde 105 zon manúic de héndilla ham loiyóna taalukot asé de 22 zon maincór uore muúmikká European Unionor Bormar daittor hottún sanction pabondi lagaiyóna sáñza di zaibolla muúmikká ek bosór barái de yíanor uore European Unione kanuni elan goijjé. Zará niki Bormar bútore lagatar modde decóittar uore zulum gorer, kanunore no maner, hína lagatar modde genocide de kotole am zulum gorer de, héndilla mafala loiyóna Bormar military uore 100 zonor uore foijjonto sanction maijjé de ítarare azar uore de, tiya foicár uore de, ham horosor uore fottíkkanor modde tarár bon gorí felaiyé de híyan European Unione elan goijjé. Ar ítara muúmikká Bormar bútore lagatar modde zulum gorer de héndilla mafala loiyóna tarár uore sanction diya giyé buli yó hoiyé. Yián óiye de EU report. Iranor hókumotor President Massoudor Foreign Minister Abbas Russiar rajdán Moscow modde sófor goijjé de íbat Russiar President Putin loiyóna mocuwara goijjé de íbar modde héndilla Russia de Iranor torfóttun muúmikká larái soler de zibá Amerika de Iranor laráir mafalare hámica hól gorí nifai zaibolla buli Russiar President Putinor hókumotor torfóttun European Unionor uore yó héndilla saf dedde yíanor fúañti yóna. Ehónor thaimor modde Iranor uore lagatar modde lagedde héndilla modot ín Russiar torfóttun ful gorí zaibo buli hoi aziya elan goijjé. Aró fúañti yóna Middle Eastor perecani de, Amerikar perecani de, muúmikká dilore cántir torof boithokot mocuwara goríbolla de, Hormuz doriyare kúli dibolla de, ziyán niki nuclear mafala asé de híyanore fissá rakíyana, ehónor thaimor modde ziyán niki mafala ókkol Amerikaye corot dedde hín motafek ham gorí zaibolla buli European Union de, Amerika de, hínde Iranor torfóttun araus goijjé muúmikká. Ar sáitor hottún ehónor thaimor modde Russiaye Iranore beca beci modot goríbo buli yó hoiyé. Yián óiye de Russia Iran report. Myanmar Arakan State de Bangladecor kemor bídittún zulum ódde Bormattún genocide háiyona buçor laine háñçor laine Malaysia zaibolla kucíc goijjíl de e Rohingya refugee ókkol aij foijjonto Malaysiar hókumotor hátor modde gireftar ónor zoriya, Rohingyattu honó document, passport, visa no tónor zoriya, UN card no tónor zoriya, e Rohingya ókkol ziyólor modde aij foijjonto 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór, zineki kessúr Rohingyar fuaindor, kessúr báiyain, kessúr zamaiyain, kessúr fuain, kessúr bou, héndilla beca beci gura gura fuain ókkol Malaysiar ziyólor bútore beci ocántir hálot de, biyaramor hálot loi mukabela gora foredde. E Rohingya refugee ókkolore ziyólottún eri di zaibolla buli Rohingyar fuainde maa baf ókkole Arakan Times Media modde dorhás goredde yíanor fúañtera. E Rohingya refugee ókkolore eri dibolla buli dece bidece Rohingyalla ham goredde, insaniyotor hókot dhaidde, Malaysiar hókumotorette, OIC de, UN ore aros gorer, Malaysiar ziyólor hálot beca beci hóraf de yíanor fúañtera, beca beci gura gura fuaindor demakor hálot de, biyaramot de, mumkin tarar hána finar uore biyaram loi beca beci insane no gore de héndilla torika loi zulum loi mukabela gori za foredde. Kessú video te foto ókkol Rohingyar torfóttun Malaysiar ziyólor bútottún perecanir sáte foóñsai de yíanor fúañtera. E Rohingya ókkolore ziyólottún eri don beca beci zoruri buli aros goijje. Yián óiye de Rohingya refugee Malaysia report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor soiya, foóñsoiya, like, comment, share goróiya, hóbor like intezar goróiya, Arakan Times ore subscribe goróiya, onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Media.